ема жақсы болды. Айтпақшы бүгін сервер ашылатын еді достар. Так, достар, егер сендер серверді күтіпотқан болсаңдар, ол сервер уже скоро ашылып қалды достар. Мүмкін сендер бәрі білетін шығарсыңдар, көбісін сервер күтіп жүр, білем, бүгін сол серверін ашылуы болатын болады достар. Бірақ ол серверін ссылкасын пока что біз қоймайтын боламыз, себебі деген ол серверде әлі істелмеген заттар бар. Бірақ егер сол сервер туралы бүкіл нақты информацияларды білу үшін сендер мына каналға тіркеліп кетіңдер, қазір сендерге көрсетейін. Так, мінекей достар, осы Ринко деген баланың арнасына тіркеліп кетсеңдер, осы баланың каналынан сендер деген мықты-мықты осы сервер туралы заттар көре аласыңдар. Бұл бүгін біздің серверге обзорымызды түсірді достар. Серверге деген серверің аты Daily Vix деп аталатын болады. Телефонға да, компьютерға да болатын сервер достар. Егер кіргілерің келсе, осы балаға жазыңдар. Осы баланың арнасына тіркеліп кетіңдер достар. Дейлинің інісі тез-тез 1000 подписчика жеткізсек достар, біздің досымыз, яғни достар, және де осы сервер туралы бүкіл туралы түсіндіріп беретін болады. Так что егер серверді туралы заттар білгілерің келсе, осы баланың арнасына тіркеліп тез-тез 1000-ға жеткізсек достар, бұл бала только осы серверде сендермен бірге видео түсіреді. Так, ема тазауымен шығып демалмайыншы далаға, ету қалысы деген сәл ремонттап деп. Чего, не мынау? Так, Дейлин? Төменге түс. Дейлин, далада не болатыр білесің бе? Көрдің бе? Көрттім болсы. Не зәт ол? Не істеп жатырсың сен? Таза ауа жұтып жатырсың ба? Мен шығып келатын. Таза ауа жұтып жатып бердім. Мәні жұт енді. Құрайды. Ема, так. Бәріңе сәлем достар, сендермен бірге мен Айшу бүгінге де қош келдіңдер достар. Бүгін мен қасымда достар қонақта Дейлин, что там Дейлине бірге видео шықпа қалды. Мен жүріп жаңасың ба? Е, монтажда үлгілді тана осы ған жер. Все, әдей қалдырып көтім о. Так, достар, ева не мұна? Мал өлтірін. Ракета какой-то, да? Ракета какой-то деген ракета ғой мынау? Бекей, қосуға болады. Не қосуға болады? Қосуға болады. Нені? Надо. Ема достар, видео басталмастан бұрын давай 5-5 комментарийден жазып кетейік достар, арнамызға тіркеліп кетейік достар, тез 60,000-ға жеткізейік. 60,000-ға өте аз қалды достар, 600-ақ подписчик қалды 60,000-ға жету үшін. Так, не заттар мына вообще достар? Бір екі ракета какой-то. Негізі салған адам қасымда жүру керек сияқты. Соны айттым. Кімдікі менікі болды. Тоқташы, есік ашық екен, есік ашық екен, еріп көш. Түсе жында ұшып кетерсің. Еба, негін өкпін о? Е, баспа, ұшып кетіп жүресің. Ей! Дейлин! Ой, түс! Секунды, түс амайым! А, шо түсім. Еба, не олды нәқті? Е, 5 секунд қалды Дейлин. Әжімде кислород не, маск не ма, әжімде бірдеңе бронялар ма атып. Ей, шо, ема ракетам өз ұшып кетті о? Мал не қылды? Кислород деген екен, түс қоса бар екен тамыз кетті. Жоқ, негізі, да? А? Сен мен танымайсың, мен сені танымаймын, мен иттім. Сен білем ит екенді. Тоқтар, үстіме кеу айтшын аларды? Тупой тиіспеші тағы деген сотталып кетті жібердім, біреудің өркінде тиесік ракетасын ұшып жүрді. Ей, Айшуақ. Да, не ракета? Не алды? Мында кеш. Че там? Но бом таза деп мына іші болмайтын ау. Фу, ема неғып жатсың? Бұл қонақ же. Ебаның ішінде тоқтай, айфон тұр, қара. Айфон тұрдың ішінде. Қалшы. Еба Дейлин. Давай, Айшуақ, маған қарай. Е, құлтап қалды Дейлина, түсе алмаймын мен мынаның ішінен. Давай. Е, мен тез. Түсе алмаймын, есік құлтап қалды. Түсті, мен мінесім ба, не істейсің? Кел артымда, не бір бәле. Есік құлтап қалса қалай мінем? Ей, тупой. Ей! Ема достар. Так, телефонда жанайын Дейлин. Алло, Дейлин. Алло. Алло. Все, ей, келі артына бір бәлеп, жерден кетіп қалды мен, жерден ұшып кеттім Дейлин. Давай, удашы. Қайда, удашы? Айға барам мен. Келтес. Тупы, қайда, айға сен направление білесің, чорный дыраға кіріп кетпей ба? Білмеймін мен направление, не зәт ол? Юпитер дейді, чего? Так, не нау? Меркурий. Сол деген не? Кім ба? Пальцалар келіп тұр. Қай жонда пальца келіп тұр? Кәдімгі.
Штрафымызды имам бірден деп атыр. Кел тез тез дайын. Болды. Мына жерде 3-ші ракета тұр. Ай. Аяға кеш има. Аштардың арттан. Има қара қарсыдан түсіп кеттің бір жақтан. Мына жерде штраф саламыз деп атыр. Кен айған ай. Штраф саламыз деп атыр. Қайға түсіп барадым мен. Ей. Приген қарсы жүрміз дей. Бар бар бар. Ранинг бар ма? Бар. Warning space slow down. Чего? Ошибка шығарып атым мынау мен отқан корабль. Дейлин. У жо жо жо. Ойбай. Мал екенсің айтып тұр. Дейлин кел айда жүр мені. Қара бронияны алып кеткеніңді білесің ғой мен почерным екенім. Кетші. Бос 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 айға келші. Ей ей 1 миллион штраф дейді давайте. Айға кел тез тез 1 миллион штраф деген не ста? Е мынау ракетасына отырып алдым. Ей, ба достарымнан қарандар. Атып отыр енді ол маған. Базар жоқ. Кеси тез тез сен атып отырсың ба? Дәлі мен грядка көріп тұр ма жақтан? Чего? Мал. Инопланетен деп шығып біздің грядканы ұрлап кеткен. Деревня жүр не жақта? Деревня тұр дәлі. Ашпай. Дәм мен жыныма қалай қайтады ізге? Мәмен. А? Не ал дейсін? Қалай қайтады мәмен. Білмей ме, келсей вообщем. Ей, мен ғарышқа шығып кеттім. Тупой. Тек мен қара. У вас нет парашюта дейді, ей! Дейлин, еба. Неқта инопланетяндар тұр, ей. У вас нет парашюта дейді. Дейлин, еба, неқта инопланетяндар бар. Базар жоғы. Бос-бос-бос, кештесіз, Дейлин. Ема. Достар, неқта инопланетяндар жоқ ол достар. Лайктарын басып отырыңдар ә осындай видео үшін. Так, базар жоқ. Қайдасың Дейлин, келдің ба? Чоза жерден, не инопланетяндар жоқ онында? Қайдасың сен? О, жерегесің ғой мен. Так, телефонды өшірем. Чотам Дейлин, келдің ба? Так, қайдасың? Е, как раз мен қалтамда пистолетім жүреді бұсегді. Куд, ну я вам. Жынсы ма, инопланетяндар саған не сақ қойды? Ал мен агародын ұрлап кеткен. Бастар қалай қалай нау? Ұзайын сен сияқты. Ей, абайлашы. Біз сені де аттайым. Еба, дәлі менде идея бар негізші. Наларын домалақ үйіне қарап, сегін бекпет сон. Е, қызшы. Жүрсін, үй салайықты. Мә. Секляндығы жан аспан жоқта. Сен немет кімет сондай ғадайы. Секляндың үй салайықты. Мә. Бірдеңі деп аттым, но түсініп атқан жоқ мұн, атып атым просто, дым істеп атқан жоқ бірақ маған. Үй саламызды бергел. О, не агародында, ағаш еген ба? Сұраса болады ғой, әкеп берем. Білмеймін. Кетті, үй соғайық. Мен жалайына басылып көтті үй соғайық. Қош қайдағы үй, тупой жерге қайту керек, аспанды қара. Аспанда құдай, сосын жер. Үй салайықты енді? Ғаршыға күнде келіп жатқан жоқпыз ғой. Ғаршыға келген кезде өзіміздің жеке үйіміз болады. Рахат емес па? Қараш. Жынды ма? Жерге қайтуды ойлайсың ба? Мына ғарышта үй салайық деп тұрмыз. Енді дұрыс адам сөйтіп айта ма? Айтады, айтып тұр ма? Ой, дау. Еба, онда қайтып қайтасың ал ғаршыққа, жерге деген. Тынтық қайттым. А, маша медвед дегенді бетекті қырға барайық та. Ошып кетек бет жерге түсеміз сосын. Е, болады ә негізі сөйтуге. Қатынына деген жұлдыз алуға кетеді. Иә, иә, иә. Так, тогда. Менде крестик бар дейлі негізі. Менде крестик бар. Қазір мен аяқты аралап көрем. Так. Дейлі тапқан сияқтымын. Наун жат. Мына багиді қалай қояды? Білмеймін, менде баги таптым, олардың деревнясынан. Таптың ба сенде? Мына жерде инопланетяны бірден деп жатып атып тастаймын ба? Атып тастайсың ба? Жоқ, атып тастама. Ойнадым. Еба, баги тұр ғой мықты. Сен қашшы. Сол таптым. Қаш сен, мен ғой. Керек тұр маған. А, все. Қашшы. Жоқ, тоқта. F fuel дейді. Топливо сықты, топливо сықты. Кеч, алып тастасына багиңді. Fuel. Тұр, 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 мен топливо құяйын. Қаш. Мұнда бірден. Ой, тупой. Қойтса да бар.
Мына достар лайктарын басып отырыңдар, ғарышқа кетіп қалдық қой біз. Наровный месси. Мен планетаны дымдеп жатқан жоқ, а души, братан, сол үшін мені подарка мәні. Тупойсың ба, Дейлин? Дейлин атнарос, достар, я. Так, ема басып өліп кетті. Төбеге қара, Дейлин, жер тұр төбеде. Қашпа, мандан бір не деп мен. Так, бұл не отырам, айтып кетуге болады ма? Аспанда тағы жер тұр. Мал, не қылдың? Білмеймін ғой. Я бір жерін қыстап барышы, ана жақта үйіңді саласың ба, қалсын мен өзім тебірейін. Ерікпе, так сен сала бер тогда. Мен деген ана жаққа барып жүрем, былайынан ана маша мезеттегідей төбеге ұшып кететін жол істеймін. Құршы, құршай дегендес. Так, тупой, айда үй салайық деген ғой. Ой ғой, енді ой. Үй саламын. Салат неше ютуб ал салайық демедің ба? Айда ема идея. Құршы ана. Так, ема, Дейлин жынына теміз, достар. Давай айтақшы, комментария құттықтап кетіңдер, Дейлин 50 мыңға жетті, достар. Құттықтап кетіңдер комментарияда. Так. Так, мына жерде жүрмейді ғой мынау. Все, төбеге қарай секіріп кеттің, жол ұстап қойдың, жетейін шығар осы. Неге жына баги бір адамдық деп естігем. Мен кінеді құйып бересің да тогда. Кеттік ал онда. Топлеп қалмады, бәрін өзіме құйып тастадым. Кетші бар. Короче, мен деген ана жақта тағы бір деревня отыр, кеттім сол деревняға барып көрейін. Өлең айта бермеші, болды, кетті. Қайтайық жерге тез. Қайда кет? Жүр мында. Қанда? Анда. Қанда? Анда. Қанда не қанда? Анда, анда. Анда ма? Білмеймін. Қанда. Ебі қай деревняда шықтың? Ебі төбеде метеорит құлады қазығына. Иә, саған сеніп қалдым. Шынымды айтам, видеода түсіріп алдым мен. Жұлдыз қалдым бір бөле қалды. Мына төбеден құрып барсып жарылды. Көресің ғой видеодан. Ема, кеттік ал. Наветке барайын мен тогда. Аяқ. Дизлайк басыңды отписка етсең деп па? Аузың жапши. Ей, прикинь, мына жақта ағаш тұр мына деревняда. Шахта тұр ма? Бір бе. Оппана, Дейлин. Бергіш бос бос бос. Ракета тұр яқта. Қош істейін қалды. Қарасай? Аспандағыдай жерде қарасай. Істей ме екен бұл? Жиман аңға. Не болды? Аны қара сен. Аңға бір. Үстіне қарай. Мына мен деген аспанға ұшып кетуге болады. Мынаны қарасай сен, аспанға ұшатын зат тұр ғой міне. Ема, ракета ғой мынау Дейлин. Кеттіге отырып көрейік шынан ішіне. Үй салайық та. Жоқ, жерге барайық іште сен мына жақта өзі тынсын тарылып барды мен. Үй саламыз. Жоқ, жоқ, жоқ. Е, онда өзің қал, мен кеттім. Мына жақта өзі тынсын тарылып кетті мен деген. 3 2 1. Сө кетті ал мен кіде. Е, ба, Дейлин. Ұшып баратыр, қой шетке жерге барайық. Базар. Ай, не жоқ болып кетті, көрінбей қалады. Көрдім, көрдім, көрдім. Ай, жоқ. Е, мен ракетам қисайып кетті. Е, абайлашы. Байқан байқа. Ізін қисайып кетті, сен что-то ойнап. Айдалдан шықпасақ. Еба, парашют жоқ қой мен. А! Опа. Шу еба креч көмектесіп қалды. Креч болған еді менде де. Басымдағы шеш шеш шосар. Қайдасың? Мен қара. Сондықпен бірге келдім. Па базар жоқ. Мен парашютым келе жатыр ғой мында, мен парашютым ғой. Парашютта секіріп кеттім, өріп алдым мен бағана ішер. Топ ойла. Парашют алып шықпайсың ба? Кече кір. Ей, ит қостан шықты ғой дейін. Ашо, қара, қара. И. Ей, парашют ашылмай қалды. Нанғыра үйті қосты шықты. Наконец-то келдік ау. Е, ба. Базар жоқ. Достар, дай активті көтеріп тегі, достар. Сабық басталып активті түсіп кетті. Көтеріп тегі активті. Все, наконец-то келдік ау. Соғын, менге де сабық басталып активті түсіп кетті. Все, каникулда жорстық қолып тұрады, протоматорлар. Мына пальцалар байды, әкім. Кетіп қалған жер ғой. Қойшы, шаршадым мен, жатам мен болды. Тоқта жаңа аяқта Марста айда сағат басқаша, мына жақта басқаша жүре ма? Қалай қалай сағаттар енді 11 болып отыр. Қалай сонда сағат басқаша жүре ма? Бағанда біз ұшқан кезде сағат қанша еді? 12 ма, 1 ма еді ғой? Я қумашы. Жоқ, шынымен айда негізі уақыт тез өтеді ғой ғарышта. Не болып отыр? Міне 11 болып отыр ғой. Енді біз ұшқан кезде 1 ма еді ғой? Е. Е, кетейік, короче. Кетмей ұйықтаймын мені. Е, майы достар.
Осындай видеоны басында шешпесем қазір ішінде ұйықтаймын дейсіздер, байқадыңдар ма сағат басқаша жүреді екен. Давайте видеоны көрдіңдеріңе рахмет, лайк басып арнамызға тіркеліп кетіңдер достар, тезде 60 мыңға жетсек достар, и сау болыңдар.